Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Rampage'in Mekoni R8 klavyesini inceleyeceğiz. Bu arada klavye mekanik, Blue Switch, 9 adet renk modu var. Ondan sonra multimedya tuşu var, 12 adet. Mekanik demiş yine aynı şekilde. Türkçe Q dizilimine sahip. Şöyle gösterelim kutunun yan tarafını. Mekoni R8 demiş. Şöyle çevirelim. Burada da klavyenin özelliklerinden bahsetmiş. Şöyle 150 santim bir kablosu var. Klavye boyutu 420 x 40 x 220 mm demiş. Ağırlığı 785 grammış. Aynen 785 gram. 50 milyon kez tıklama ömrü varmış. 9 farklı aydınlatma diyor. Blue Switch. Şöyle hemen kutu açılımına geçelim. Ben bayağıdır kullanıyorum bu klavyeyi. Hiçbir sorun olmadı. Yaklaşık bir yıl oluyor. Hatta bir yıldan fazla. Şöyle direkt Everest bir Rampage'in kullanım kılavuzu çıkıyor. 2 yıl garantisi var. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Ondan sonra şöyle yakından okuyabilirsiniz. Okumak isterseniz. Şöyle şurada da şeyler yok. Bunu zaten okuyan yoktur da. Ben daha ilk kez bakıyorum bunu bir yıl sonra. Burada da yabancı olarak yazmışlar. Bunu kenara atalım. Şöyle klavyeyi ortalayalım. Böyle bir yumuşak bir yapıya sahip poşetle geliyor. Şöyle hemen çekelim. Kutuyu kenara alalım. Klavyemizi de ortaya koyalım. Bu arada bir de kutunun içinden 2 adet switch çıkıyor. Şöyle Blue Switch. Bunu da kenara koyalım. Hemen şu poşetini bir çıkartalım. İlk baş şu şeyini çıkartalım, plastiğini. Şöyle alt el koymak için bir plastiği var. Benim bu ama hemen kırıldı. Sonra yapıştırmaya denedim 502 ile. Tutmadı. Şöyle kenara alıyorum. Bunu en sonunda takıp tekrardan geçiyorum. Şöyle poşetinden çıkartıyorum. Klavyemizi şöyle bir bakalım. Görmüş olduğunuz gibi örgü bir kablosu var. Pek belli olmuyor mu? Şöyle yakından göstereyim. Gerçekten güzel. Sağlam kablosu. Sesini dinleteyim şöyle. Böyle bir sesi var. Şöyle arkasında yükselt çubukları var. Böyle yükselebiliyor. Eğimli oluyor. Burada Rampage yazısını görüyoruz yani logosuyla beraber. Arkayı bir çevirelim. Burada gökkuşağı aydınlatmalı demiş. Ondan sonra Çin yapımı demiş. 2018 çıkmışlı. Şöyle tekrardan ön kısmı alıyorum. FN'ye basarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 farklı aydınlatma yapabiliyorsunuz. Bunu birazdan ben bilgisayarda göstereceğim. Ya da hava biraz kararsın öyle gösteririm. Işık da daha iyi belli olur. Ondan sonra şu şeyin takımını göstereyim. Plastiğin. Bu arada üstünde hiçbir şey yok. Direkt plastik ama yine de bir yumuşaklık var. Şöyle bir tanesi kırık ama yine de bir takalım. Bu arada nasıl takıldığını da görün. Şöyle. 2 tanesi olunca biraz takması sıkıntı oluyor da tek olunca şey olmuyor. Şöyle. Çıt ediyor bu zaten. Sonra çevirelim. Çıkık olduğundan orası çıkıyor hemen. Böyle görünüşte.
Şöyle biraz yakına alalım. Bakın. Elimi böyle koyup yanında da mouse'la oynayabiliyorum. Klavyemiz bu şekilde. Ondan sonra ben bunu bir kere yıkadım. Yani yıkadım derken tuşlarını falan çıkardım. Her şeyini çıkardım. Bunları yıkadım. Sonra tekrar kurutup taktım. İsterseniz mekanik klavye nasıl temizlenir onun videosunu da çekebilirim. Evet. Şimdi ben hava kararsın son tuşların renklerini göstereceğim. Kaç farklı mod olduğunu falan göstereceğim. Evet. Videonun diğer kısmına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi hava karardı. Artık klavyenin modlarını göstermeye başlayabiliriz. Şimdi öncelikle bu ilk modu. Şöyle göstereyim. İkinci modu bu. Bu üçüncü modu. Bu arada FN'ye basarak yapıyorsunuz. Dördüncü modu. Beşinci modu. Altıncı modu. Yedinci modu. Sekizinci modu. Bakın bunda böyle basarak gidiyor yani. Şöyle bunu FN'ye basıp de şu tuşa basıp yavaşlatabiliyorsunuz. Bir de kapatabiliyorsunuz böyle. Page down tuşuyla kapatıp açabiliyorsunuz. Ya da yavaşlatabiliyorsunuz. Ondan sonra şu da 9. Benim en çok kullandığım şu birinci. Böyle bunu kısabiliyorsunuz rengini böyle. Ya da kapatabiliyorsunuz. Başka da bir özelliği yok. Gerçekten şık duruyor geceleri. Evet, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Klavye hakkında sorularınız varsa yazabilirsiniz yorumlar kısmında. Nasıl yıkandığını da sormak isterseniz videosunu çekebilirim, merak ederseniz. Evet, diğer videoda görüşmek üzere, bay bay.